Berdoalah, saudara-saudari, supaya persembahanku dan persembahanmu berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima demi kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. Allah Bapa yang Maha Kuasa, terimalah persembahan untuk perjanjian perkawinan yang suci ini. Engkaulah yang memungkinkan pelaksanaannya. Semoga Engkau juga yang mengatur kelangsungannya dengan bijaksana. Demi Kristus pengantara kami. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh layak dan benar, pantas dan menyelamatkan bahwa kami selalu di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal. Engkau menjalin janji perkawinan dengan tali kerukunan yang lembut dan dengan ikatan damai yang tak terputuskan, agar kesuburan yang murni dari pasangan-pasangan suci menambah jumlah anak-anak angkat-Mu. Sebab oleh penyelenggaraan dan kasih karunia-Mu, ya Tuhan, secara mengagumkan Engkau mengatur agar keturunan yang dilahirkan untuk memenuhi bumi menambah jumlah anggota gereja oleh kelahiran kembali dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Dengan pengantaran-Nya bersama para malaikat dan semua orang kudus, kami menyanyikan mada pujian bagi-Mu dan tak henti-hentinya sambil bernyanyi. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan, maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti, dan sambil mengucap syukur, Dia mecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala, sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Agunglah misteri iman kita. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Leo ke-14 dan Uskup kami Kornelius Sipayung, serta semua rohaniwan. Kami mohon, teguhkanlah dalam rahmat perkawinan hamba-hamba-Mu, Sabdi Gregorius Barus dan Yeni Bibiana boru Sembiring, yang telah Engkau antar dengan sukacita sampai pada hari perkawinan ini. Semoga janji yang mereka ikrarkan di hadapan-Mu senantiasa mereka pelihara selama hidup di dalam naungan-Mu. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosep mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaran Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia, dan dalam Dia, bagi-Mu, Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Saudara-saudari yang terkasih, sekarang marilah kita berdoa dengan rendah hati, agar Tuhan berkenan melimpahkan anugerah berkat-Nya atas hamba-hamba-Nya ini, Sabdi Gregorius Barus dan Yeni Bibiana boru Sembiring, yang sudah menikah dalam Kristus dan yang sudah diikat dengan janji suci, serta dibuatnya sehati sejiwa dalam satu kasih. Ya Allah, dengan kuat kuasa-Mu, Engkau telah menciptakan segala sesuatu dari ketiadaan, setelah mengatur awal mula alam semesta dan menciptakan manusia menurut citra-Mu, Engkau pun menetapkan bagi laki-laki seorang perempuan sebagai penolong yang tak terpisahkan. Mereka bukan lagi dua, melainkan satu daging, dan Engkau mengajarkan bahwa yang sudah dipersatukan tidak boleh diceraikan. Ya Allah, Engkau telah menguduskan ikatan perkawinan dengan misteri yang begitu luhur, sehingga dalam janji perkawinan Engkau memperlambangkan sakramen hubungan Kristus dengan gereja. Ya Allah, di dalam Engkau, perempuan bersatu dengan laki-laki, dan komunitas insani yang pertama, yaitu keluarga, dianugerahi dengan berkat yang tidak bisa ditiadakan oleh apa pun. Tidak oleh kutukan dosa asal, tidak pula oleh hukuman air bah. Pandanglah dengan rela hamba-hamba-Mu ini, yang setelah menjalin persekutuan perkawinan, mereka tetap mengharapkan berkat dan perlindungan-Mu. Curahkanlah anugerah Roh Kudus ke atas mereka, agar mereka tetap setia dalam ikatan perkawinan karena kasih-Mu yang dituangkan ke dalam hati mereka. Penuhilah hati hamba-Mu, Yeni Bibiana boru Sembiring, mempelai perempuan ini, dengan rahmat, cinta, dan damai. Semoga ia meneladani hidup perempuan-perempuan kudus yang dipuji dalam Kitab Suci. Semoga hati suaminya tertambat padanya dan dia diterima sebagai teman hidup yang setara. Semoga ia mendampinginya dengan rasa hormat yang pantas dan senantiasa mencintainya dengan kasih Kristus sendiri yang mencintai gereja-Nya. Maka kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, semoga hamba-hamba-Mu ini tetap tinggal dalam ikatan iman dan pelaksanaan hukum-Mu. Semoga mereka yang sudah dipersatukan sebagai suami istri menjadi orang-orang terpandang karena kesempurnaan peri hidup mereka. Semoga mereka yang telah diteguhkan oleh Injil menjadi saksi Kristus yang baik di hadapan semua orang. Semoga mereka mendapat keturunan menjadi orang tua yang patut dicontoh karena kebajikan dan boleh melihat cucu cicit mereka. Akhirnya, semoga mereka mencapai usia lanjut dan masuk ke dalam kehidupan para kudus di dalam kerajaan surga, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu dan bersama rohmu. Saudara-saudari, lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Engkau datang pada saya, tapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Semoga tubuh Kristus melindungi kita sampai ke hidup yang kekal. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan, kami telah mengambil bagian pada meja perjamuan-Mu. Kami mohon semoga mereka yang telah dipersatukan dengan sakramen perkawinan senantiasa berpaut pada-Mu dan memaklumkan nama-Mu kepada semua orang. Demi Kristus Tuhan kami. Santa Maria, Bunda Yesus dan Bunda kami yang tercinta, hari ini merupakan hari yang sangat membahagiakan bagi kami berdua. Kami telah berjanji untuk saling setia dan kami mau menempuh perjalanan hidup selanjutnya bersama-sama. Sebagai suami istri, pada saat yang sungguh berarti ini, kami memohon juga doa restumu, ya Bunda kami. Santa Maria, doakanlah kami agar cinta kami Tuhan uji dalam segala suka dan duka hidup perkawinan. Semoga kami dapat membentuk rumah tangga yang sejahtera dan membangun keluarga yang bahagia. Ya Bunda yang baik hati, doakanlah kami pada Putra-Mu, Tuhan kami Yesus Kristus. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kepada Bapa, Putra, dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Semoga Allah Bapa yang kekal memelihara saudara dan saudari dalam cinta kasih dan kerukunan, supaya damai Kristus senantiasa tinggal dalam diri dan dalam rumah kalian. Amin. Semoga saudara-saudari diberkati dengan keturunan, memperoleh penghiburan dari para sahabat dan kenalan, dan hidup dalam damai sejati dengan semua orang. Amin. Semoga saudara-saudari menjadi saksi kasih Allah dalam dunia dan berhati dermawan bagi mereka yang menderita dan berkekurangan, agar kelak mereka menyambut kalian dengan penuh terima kasih ke dalam kediaman Allah yang kekal. Dan semoga saudara-saudari sekalian yang hadir di sini diberkati oleh Allah Bapa yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Saudara-saudari terkasih, dengan ini perayaan Ekaristi dan perkawinan Sabdi Gregorius Barus dan Yeni Bibiana Boru Sembiring sudah selesai. Syukur kepada Allah, marilah kita pergi dan memberi kesaksian tentang kebaikan Tuhan. Amin. Yah, silih Empal, kam anak beru Milala mergana. Ya, jenda aku. Bagi cakapta si ndai nge enda nate kami. Sura-sura kami dekah bas nake-nakena matawari enda, bas pepulungta, bas Jambur Deli Persada enda nate kami ersukat emas, nggalari utang adat, Barus mergana bage pe ras beru Milala nate kami. Iya. Nah, sada ndai arihta, enggo ndai siakun, dekam sangkep nguluh pekepar. Jadi i bas enda nate kami, i bas ersukat enda, sungkun kami dengena kam, kam anak beru Milala mergana. Uga nge enda dekam ibahan kami sukatna kena kentang tumba, si man lanken kalimbubundu kari seh puang ni puang kerina, arih kam, kam anak beru Milala mergana. Ya, bujur nin kami man kam anak beru Barus. Ya, i bagenda kuakap ia silih Impal. Ai ja i bas kerna perjumpanta enda, pemerintahan desa enggo me enda lit i je, mehuli kuakap alu meranjo-ranjo, gelahna i ja lapina lebe kita si ertanggung jawab i bas natang kerja enda. Bage pe i bas kerna ersukat enda kari banci ka nge enda si peseh man bana, gelah ia kari nurikenca bas tengah-tengah perjumpanta enda. Kenca kari dung ia ogekenna, je maka si persintabi nandangi kalimbubu ras puang, guna ia ngkerisa bage kuakap. Kuakapndu enggo payo. Payo, Pal. Ya. Ai aturkenndu. Ya, adi bage, sentabi kami man kam kepala desa kami. Si mewakili bas kepala desa Talapeta, enggo kam ngisap kepala desa? Ya, ai bagenda kuakap. Coba i bas perjumpan kami enda bagi semalna Talapeta lah kari ibahanndu, gelah jalapindu lebe kami i bas gelar sangkep nggeluh Sembiring Meliala bage pe sangkep nggeluh arah Barus mergana. Alokenndu caromi enda alang-alang ndur belas di. Iya, bujur. Jadi, jenda ersura kam jalapi kami kam anak beru Pekepar, ras bacaken kami sukat-sukat gantang tumba kerna emas. Me bage. Jadi man pudun ndai kam la lit, man kalimbubu pe ndai kam persekuten nge. Jadi apai arihndu anak beru Pekepar e, apai catatenndu e, si man bacan kami? Iya. Jenda, sentabi kami alu mehamat man banta kerina si pulung, sangkep geluh baik kerah si tersereh bage pe si empo. Ntah ja gia kari kam gelari kami, kam kari biak si la man gelaren kami, sentabi kami. Jadi si pemena lebe ibacaken kami emkaken gelar pengantin lebe Pekepar. Tertinggal kam pengantin duana. Man bandu kam pengantin. Jenda yang tangani kami. I bas perjabunndu sekali enda tertinggal kam bacaken kami kerna datandu si enggo seh bas kami. Gelar pengantin Sabdi Barus, tempat tanggal lahir, Deli Tua, tanggal 15 Maret tahun 1990, alamat Deli Tua, agama Katolik, status lajang, gelar orang tua almarhum Royal Barus. Terjeng jenda lebe, enggo pas. Enggo, Pak Kades. Iya, e maka terusken kami gelar pengantin si diberu. Gelar pengantin si diberu Yeni Bibina beru Sembiring Meliala. Tempat tanggal lahir Talapeta, tanggal 6 Juni tahun 2005. Alamat Dusun 2, Desa Talapeta, agama Katolik, status gadis, gelar orang tua almarhum Hesron Sembiring Meliala. Enggo pas kuakap, me bage. E maka terusken kami, bacaken kami kerna si tanggung jawab kerna kerja enda. Tertinggal kam kerah pihak si dilaki, kam lebe ibacaken kami. Bapana ndai, Firman Barus, si mupus, ntah pe wali ndai almarhum Royal Barus, gamet, Benar Ukur Ketaren, anak beru tua, Tarsim Tarigan, anak beru si ngerana, Roy Tarigan, anak beru menteri, Arjuna Perangin-angin. Kepala desandu, renungken kami. Kepala desa ntah lurah. Ia, adi lang adatndu kari pesehndu man kami. E maka tertinggal kam kerah pihak si diberu. Bapana ndai, Sagala Sembiring Meliala, si mupentah mpewali emkaken almarhum Hesron Sembiring Meliala. Gamet, Bengkel Sembiring Pandia, anak beru Tua, Boka Tarigan, anak beru Singerana, Joel Ginting, anak beru Menteri, Sada Ukur Sembiring. E maka kepala desana Manase Barus. Kerna si enda, maka upas. E maka tertinggal-tinggal kita kerina si pulung i bas jambur enda kerna sukat-sukat gatang tumba si enggo seh i bas kami, jenda ibacaken kami emkaken si pemena, emkaken bena emas, ia 56.000, batang unjuken 466.000, e seri karia ras singalo ulu emas. E maka singalo bebere, buena 366.000. Perninin ciken-ciken perkempun e kari 286.000 ia kari tiap pos. Enda kerna luah, gua nindu, kam anak beru, enggo isikapken. Ia, janah luah kari ia kari enggo isikapken terjeng amak Tiga Binanga. Me bage ni. E makana berbibin senina nande, perbapatuan, perbapangudan, e kari tiap pos ia 86.000. E maka si rembah ku lau 266.000. Gamet 86.000, anak beru Tua 166.000, anak beru Singerana 156.000, anak beru Menteri 126.000. Enda kerna sukat-sukat gatang tumba, kerna peradaten si ibacaken kami. Jadi terusken kami kari inget-inget kepala desa 50.000, surat kawin 50.000, piring kuta 50.000, LPM 30.000, muda-mudi 50.000. Ya, terjang jenda, si enggo seh bas kami bandu cataten, erkiteken kam labo lit enda man MBS, enda enggo bacaken kami. Coba kam erpenungkun man sangkep geluhta pekepar. Ya, silih. Jenda enggo iogeken kerna kepala desa ulih percakapenta sanga kita ercakap i rumah. Ai mehuli me kamndu siorati lebe kerna kalimbubu puang me bage. Ue, silih. Sioratilah kam kalimbubu puang. Adi kerna perombaken labo ko enda lit man sungkun, saja ngentah lit atena peluang guna ngkeris enda kam bage nge enda kira-kira. Iya. Iya. Iya, ai kuakap kerna belo perpangan, kerna belo penapur enggo kok si pedalin, me bage. Iya, ai si pemena lebe si pedalin emkaken bena emas, buena 56.000. Enda si ngalokenca bapa nande si pejabuken si tersereh. Ya, endesken man anak beru Milala. Man kalak Miliala. Kalak Miliala. Enggo kuakap seh, oke. Enggo seh. E maka iterusken kami emkaken si duaken emkak batang unjuken, buena 466.000. Enda si ngalokenca orang tua si tersereh. Enda si ngedeskenca pengantin, ngarak kam orang tua si empau. Enda eda reh permen kami mbereken peradaten kerna tukur man bandu. Bage pe man bandu turang kami permen kami. Aminna la gia bagi ukurndu ibereken permen kami, bage ngenca kengasep permen kami, ula tama ukurndu, alokenndulah alu meriah ukur. Pasu-pasu perjabun permen kami e ras anak kami e gelah cawir pagi perjabunna. Alokenndu alu meriah ukur. Enda kelaku Sabdi Barus. Enggo ia ku danci kena si tedisnya. Bata unjuken enggo seh. Iya, enggo seh bata ngunjuken. E maka iterusken e maka ken si ngalo bebere e. Buena 366.000. Enda turang, nande bapa eda, alokenndu kam si ngalo bere-bere, ulanenndu belin kitikna, enda pasu-pasu nang si buena. Bas acarandu kari erbelas kam. Ajarkenndu beberendu. Ajarkenndu kari bere-berendu ras. Perjabunna. Lahna cawir perjabunna nih. Oh, aku ngomenya. Lanai kuinget. Lahna cawir perjabunna. Ue, gelah cawir perjabunna. Erbelas kam kari nandangi kami anak berundu. Bage pe erbelas kam kari nandangi kami anak berundu. Alokenndu alu meriah ukur. Alokenndu alu meriah ukur. Jadi sekena jujungi beras. Uga kam kalimbubu kami, enggo kam kerina njujungi beras. Kalimbubu kami, enda erjabu beberendu ntah pe kempundu, enda berekenna me si ngalo perninin man bandu, ulanenndu kerna buena, pasu-pasundu kari si kata tuhu, alokenndu alu meriah ukur. Ya, kalimbubu kami Barus mergana, si ngalo ciken-ciken kam, kalimbubu kami, mulai Belawan nari seh Pagar Batu, kam Barus mergana, enda alokenndu kerna si pengalonkenndu, ulanenndu kerna buena, tapi pasu-pasundu kami si perlu kal nandangi beberendu, alokenndu alu meriah ukur. Enggo kam dung njujungi beras kam, kalimbubu kami. Man bandu kam anak beru kami kerna si ngalo ciken enggo dung, e makana si ngalo perkempun. Si ngalo ciken-ciken enggo seh, mo bage? E maka iterusken si ngalo perkempun. Ya. Enda Thomas, mari, kam erbelas, mari. Enda kalimbubu kami si tergelar Singalo Perkempun Tarigan mergana ras temanndu sedalan kerina. Enda erjabu berendu ntah pe kempundu, endeskenna kerna pengalonndu, ulanenndu belin kitikna, tapi pasu-pasundu nge enda si arapkenna. Bas acarandu kari, erbelas kam nandangi kempundu ntah pe beberendu. Bage pe nandangi anak kami, anak berundu kerina. Alokenndu alu meriah ukur. Ya, kam ka, ya. Kau. Kam mami, ya. Telu kali kaina ngenca pena. Tedis. Ya, enda eda alokenndu e me si erkiteken permen kami ngelingkah. Sehkenndu kari man permen kami ndai amin la gia ia je i bas wari si sendah. Gelah ia pe lampas ka jumpa tenangenna, sehat-sehat ka ia. Enda me alokenndu alu meriah ukur. Lah permen kami enda pe sekula serasi ia bas perjabunna, sangap ka ia ncari, panjang umur ia, jumpa ka anak dilaki anak diberu. Bagenda me si banci kuturiken, alokenndu alu meriah ukur eda. Enggo anak beru kami, kai sekali. Man bandu turang kami beru Meliala, si enggo beru Melialaken pe. Jadi enda enggo reh permenndu mbereken, ya, mbereken tukur perembah si enggo berekenndu marenda kam ngoh-ngohsa. Jadi, ula kernendu belin kitikna turang kami, ai berekenndu keri pasu-pasu man permenndu e. Ras pe bebere kami ai, anakndu ai si enggo merga Barus e. Ai anakndu lah akapndu. Jadi alokenndu alu meriah ukur. Ya. Enda nime la ngaloken kami si rembah ku loe, nggit nge kam jadi anak kami, Bapa. Enggo kam siap sedia kita ngadapi Sembiring mergana e? Adi bage aloken kami, dilang bereken kami kang man bandu. Jadi bagem. Enggau. Ya, ai man kam penganten, coba salami kerina bibindu. Nande kami beru Meliala ras enggo beru Meliala kene ras bengkilandu si lit i je. Si la je lah kam lo tersalami, si je lah gia. Iya, untuk mempersingkat waktu silih. Iya. Nalami naring ma bage, ma enggo seh. Enggo seh. Sula selelan ibu piringi silih. Iya, ku ja kita. E maka iterusken kami emkaken perbibin senina nandai. 86.000, enda si ngalokenca senina nandai, endesken man bibi orang tua si pejabuken. Ia ngetehsa seninana. Tabi ningen mehamat man kam kalimbubu kami si ngalo ulu emas, enda dage pengalo, si pengalondu si ngalo ulu emas, kari bas tegunndu acara ban pedah kata man kempundu tah pe beberendu. Bujur. Sentabi ningen mehamat man kam puang kalimbubu kami si ngalo ciken i bas tegunndu ngerana kari banndu dage pedah ras ajar man kempundu ntah pe beberendu. Bujur. Sentabi ningen mehamat man kam kalimbubu kami si ngalo perkempun, alokenndu dage tuk sepengalonndu enda, i bas tegun acarandu kari banndu dage pedah ras ajar man kempu ntah pe beberendu. Bujur. Sehat kerina. Ya, silih impal kam anak beru Milala. Ya, jenda aku. Sepaksa sekalenda da kam, enggo me kam sipedalin da kam kanah Gantang Tumba. Ya. Enggo me erdung-dungen da iakap kami. Jadi bas paksa sekalenda lit nde pedalin kami kam kanah Semata Lantang. Ya. Sekalenda sura-sura kami, ilegi kami nge enda. Oh, itebusindu bage. Ai, nindu man kalimbubu kami ah ndai. Nindu ngah, silih. Oh, adi legindu atendu tebusi. Iya, ai enggo sikap, silih. Ah, ban tebusna. Enda ban kami tebusna. Iya, aloken. Tebus Semata Lantang ndai. Barus mergana. Jadi bas paksa sekalenda, silih, mindo meturuk ukur kal kami. Kanah meturuk ukur kalimbubundu, puang kami Barus mergana, kerna dekam gegehndu nandangi kami, kalimbubu kami Barus mergana. Senada kerinana labo dekam enda sibari kami, silih, asa ukurndu meriah nge enda. Inganna enggo sikap ibahan kami, gua nindu, silih. Maksudndu ongkos mulih? Ai, oh, terang me ndai katandu. Ya, silih, ya. Babandu ingan aku jenda mari. Gau, ai enggo sikap, silih. Kami enda kai pe lit. Oh, weh, weh. Oi, lo dalih, mari. Ya, man kam Meliala mergana, kam biak gamat, alokenndu kam pilih enda, Barus mergana mindo toto ras pasu-pasu. Gegeh i bas Meliala mergana gelah isindu. Bage ia. La gia terdemi gelah simpar. Bage ia, gelah simpar pasu-pasu guna kerina anak beru Barus mergana. Ya, ai kuakap, kanah pedalin adat enda, silih, enggo me akap kami erdung-dungen. Jenari sura-sura kami dekam ercakap me enda kita. Gua kin kira-kira, silih, ntah siendesken lebe man perintah desa gelah isahkenna lebe makana siban kita kena acara. Bage. Ai kam nge orati kami. Adi bage nindu enda legi, pasu-pasu asa gegeh ukur lit kalimbubu kami isehkenna man bandu kerina anak beru Barus. Iya, ai melala bujur. Ula jadi perubahtenndu anak beru Barus, dah. Iya, ai enggo sikap, silih. Bijak kami kerina anak beru ai. Semata Lantang ndai enggo seh bas kam. Enggo, silih. Iya, ai bereken kami kesempatan man pemerintahan desa guna ibukuindu lebe ranandu kepala desa ndai. Iya. Karena percakapen udah pegepar, idahndu kai kerina lanai lit, me bage. Jadi tinggal kesahenna. Jadi jenda ermomo kami i bas gelar pemerintahan desa Talapeta, ntah lit kam si mada utang ido nandangi pengantin enda baik si dilaki ras si diberu, gundari banci isehkenndu nandangi kami pemerintahan desa sesuai ras babandu buktina. Timai kami piga-piga menit. Si kasa teh kami, silih, kalimbubu kami Barus mergana kalak merandal, la lit temanna. Iya. Turangku kami ah ngenca kap kami. Jadi labo lit. La lit, la lit nesa gundari are. Jadi anggap kami la lit. Jadi jenda isahken kami me perjabun. Emkaken Sabdi Barus ras Yeni Bibina beru Sembiring Meliala. I bas wari Rabu tanggal 20 Agustus tahun 2005, isahken kami enda perjabun enda sesuai ras adat istiadat kalak Karo si teh kami bas pemerintahan desa Talapeta nari. Bujur. Ya, silih. Ya, silih. Rikutken jam si idah kami jambur enda, kuakap sada nge arihta seh mata ternen. Iya. Jamta genduari enggo me enda geling kubenna. Iya. Jadi mehuli kuakap, kita nge enda anak beru bijaksana. Iya, erbicara-bicara kami i bas gelar anak beru Meliala. Acara keri siban dua telu e pe kenca lah man kuakapndu. Si enda la token kami silih uga akapndu perpayona, bage lebe sianjurken, bage lebe silaksanaken nandai kami. Em arihta ras me bage, ntah kupersentabi lebe man kalimbubu puang. Cuman bagenda ia silih. Uga kin? Ntah la kal kari kam tertimai kalimbubu kami Barus mergana ras temanna sadalanen kal kari kam kerina kena acarana bas lah man enda kari. Sura-sura kami sekali nari sope langa oratindu kerna puang kami Milala mergana. Bicara sada-sada kari siban acara enda dung lah man. Uga nindu. Oh, bage. Lang tah dauh nge kami ku Talapeta sangkep kam ku Deli Tua ateku ndai. Nder, nder. Rembak-rembak nge silih ya. Oh, bage.